Tuhan kami nemu Nuan bisi enggau kami laban Nuan udah besemaya dia dua tiga iku kami begelumu bala nama Nuan. Enti kami ngangauka nama Nuan, Nuan ka bisi di tengah kami. Jalai kelemai tu Tuhan nya malam ke penudi lalu kami ngintu niang ibu kami tu inya niang meh anak Senabung udah ninggalka dunya tu Tuhan. Jalai saup kami dalam kami ngereja pengawa Nuan. Lebih agi berekatka tiap iku kami ke bisi datai ditu enggau bala ti ka datai okay ke besama ngesah penusah sida menyadi kami tu kelumai tu Tuhan. Lalu kelebih agi nyerahka sida sebilik ke kempu penusah tu ngagai jari nuan awakka nuan semampai ngering sida iya Tuhan okay lalu ngelindung sida iya nyaga sida iya. Ke sekumbang ke ngintu niang indai sida tu tauka sekumbang sida ke kena penusah tu. Jalai iring kami lemai tu Tuhan enggau Roh Kudus Nuan ke awakka semua pengawa kami nya dikereja kena kami muji mesai ke mulia nama Nuan Tuhan. Jalai sampi tu kami minta dalam nama Anak Nuan Jesus Kristus Tuhan enggau Penebus kami. Amen. Kena kitai ngepun sembiang kitai nyanyi pantun ba lambar 31 surat sembiang kitai. Pantun 31 pantun 49 lambar 31. Okey, kita temu. Pantun 49. Tuhan Jesus enggau kami diau. Petang datai lalu hari ka nyau. Lebuh penyau lain nyau nadai agi. Tuhan Jesus anang ninggal kami. Kami mensia lengkas ngagai pendam Bumi kenyau mulia iya ka padam Dunya berubah dunya mansang ka nyau. Tuhan Jesus enggau kami diau. Ti Nuan jauh ati kami tesat. Sitan ngakal ngalah ke semengat. Tuhan aja jadi kalin ati Siang petang diau enggau kami Tuhan dampit nadai kami takut. Barang penusah lempung disambut, Mati kubur enda tusah ngenang. Dalam Tuhan enggau kami menang. Tuhan nyau nemu pemati mensia. masa tubuh niang menyadi tauka indai tauka ibu kitai tu inya niang mei anak Senabong sereta besembayang mega ke semengat iya. Kitai minta Allah Taala nerima iya lalu meri ke iya pengidup ti meruan. Kitai mega ngingatka Tuhan Jesus ti bisi enggau kitai ditu. Dalam penusah kitai, laban kitai nemu Iya sinu sereta ibuhka kitai. Tuhan Jesus udah madah, Enti bisi dua tiga iku orang begempuru dalam nama Aku, Aku bisi di tengah sida. Saint Paul nulis surat ngagai bala orang Kristian di Rome munyi tu, Enti kitai idup, kitai idup ke peneka Tuhan, enti kitai mati, kitai mati nundaka peneka Tuhan. Nya alai kitai nempu Tuhan sekalika kitai idup tauka mati. Tu kebuah Jesus Kristus mati lalu angkat idup baru, awakka nyadi Tuhan orang ti udah mati enggau orang ti agi idup. Tuhan beri iya pengelantang ti meruan semua. Kitai macha Masmur 90, kita tau muka ngagai lambar surat. Di belakang surat sidang kitai. Masmur 90 ba lambar 26. Ba lambar 26 surat sembiang kitai, kitai macha nunda tudi aku. Tuhan nuan endur kami ngenduhka diri ba genap serak semua. Bukit agi tanah enggau bumi. Nuan endang Allah Taala pengeluar ti manah tu. Nuan ngasuh mensia pulai nyadi amau tanah. Ku nuan pulai ke tanah kita anak mensia. Asai ke sehari aja, asai ke hari tauka asai ke lebuh malam hari. Nuan laban mensia baka bah besai, sida semina tan enda panjai ari mimpi laban baka rumput ti tumbuh tumu pagi semua. Ari hari iya tumbuh sereta galak, iya angat lalu lemai hari iya amat. Pemanjai umur kami 70 taun aja, 80 taun enti kami regas. Umur kami enda berasai apus. Baka kesuh seput semua nya alai saum kami ngelala enggau enggau kami ngambika kami tau bepenemu. Genap pagi isi ati kami ngena pengerindu Nuan ti meruan, awakka kami tau belagu lalu gaga seumur idup kami semua. Nuan besai enggau kuat lalu turun-temurun enggau kuasa. Awakka berekat Tuhan ti Allah Taala kami meruan ba kami lalu ngemujurka semua pengawa kami. Au, beri pemujur ke semua pengawa kami semua. Mulia ka Apai, ka Anak enggau Roh Kudus, baka mulai kelia, kemaya tu enggau datai ke belama-lama iya. Amen. Kitai mega diri enda lama ku macha ke kitai jaku Tuhan ngambi ari Bup Kudus. Ga Masmur tadi kitai bisi ninga 70 taun aja ku iya. Ok alai penulis Masmur ke 90 nya tadi madah ngagai kitai umur 70 taun aja 80 taun enti regas. Ok lebih ari nya kira ke nyu bonus. Ok lalu pia mega ba pun sapi kitai tu tadi kitai ninga ba room tadi bisi mega pun sembiang kitai kitai bisi ninga Paul Saint Paul nulis surat ngagai orang di Rome ke madah enti kitai mati kitai mati ke peneka Tuhan lalu pia mega enti kitai idup kitai idup ke peneka Tuhan laban kitai tu dempu Tuhan sekali ke idup enggau kitai ke mati. Ti jalai pulai baru ngagai Injil ke dibacha kitai ke lemai tu ke diambi aku mimit ba ari surat Saint Paul, Rasul Paul ngagai orang di Tesalonika, ok, ngagai orang Kristian di Tesalonika maya nya suba, ok, lebuh orang Kristian tauka bala murid iya ke nitihka Jesus. Ke nyau pambal tauka sida iya tadi nyu lemah semangat ketegal Tuhan Jesus udah nadai. Ti Tuhan ke dikarapka sida iya, ti ngulu sida iya ke nyadi ketuai sida iya. Ti alai Paul nulis surat ngagai orang Kristian di Tesalonika ngenang pasal pengaga udah pemati, pengaga lepas pemati ataupun kini ke penunga kitai mensia lebuh. Alai Bup Kudus nadai nyengala nerang ngagai kitai bekeni ko tunga tauka berapa lama kitai diau di di dunya tu udah nadai. Ti nadai siku orang udah nemu tang kitai nya tadi bepanggai ba Roh Kudus ti madah ti lebuh Jesus datai kedua kali ke dunya tu ila iya ba pengujung dunya orang ti arap ke iya ke udah dulu nadai deka diangkatka dulu. Ti lalu deka pulai ngagai Allah Taala dibai Tuhan Jesus ngagai Allah Taala ti Apai kitai. Nya alai kitai ke agi idup maya nya deka digempuruka semua ti betemu enggau Allah Taala mega. Ti reti nya kitai enggau sida ke udah dulu nadai ninggalka dunya tu deka betemu baru enggau sida. Ti alai pengarap kitai lama mega mega bisi nyebut pasal sebayan ke endur sida aki ini enggau orang ke udah nadai nya betemu baru ga. Ti pengarap lama kitai neh. Alai ba pengarap baru kitai tu mega Bup Kudus madah kitai deka betemu baru. Ti ba Bup Pemandang ba tujuh nya ba sepiak nya enti kita bisi meda Bup Pemandang bagi tujuh. Dia John, rasul John bisi ngenang pasal dunya ti baru ke endur semua orang ke udah ninggalka dunya tu begempuru nguji mesai muliaka nama Tuhan ke datai ari bemacham-macham bansa, bemacham-macham menua, bemacham-macham jaku leman. Nya alai semua sida digempuru. Nya alai sida iya besari-sari nguji mesai muliaka nama Allah Taala. Enggau jaku puji Tuhan. Nya alai kurang lebih baka nya mega gaya pengidup kitai mensia lebuh udah ninggalka dunya tu ila. Ke laban masa Tuhan tu enda baka masa kitai ukai sehari dua hari. Mungkin seribu taun sehari bagi Tuhan. Ke nya alai sida ke udah nadai tu sida iya dikumbai ditindukka dulu. Ke dikumbai kitai belelak. Lalu kitai ninga nyebut belelak ok. Nyelai nganti Allah Taala datai baru ila Tuhan sida iya deka meri tubuh pemulia endur sida tak deka diangkatka baru ok idup baru diberi tubuh idup baru. Nyelai nya pengadang kitai orang Kristian ti bendar iya nya pengidup baru udah ninggalka dunya tu. Pengidup ti lantang nadai agi penyakit nadai agi penusah ok nadai agi pemerinsa nadai agi pemedis. Pengidup ke belama-lama iya kena nemu mati agi, iya nya begulai enggau Allah Taala di menua serega agi. Nya alai ke lemai tu nya meh utai ke disampi kitai dipinta kitai ngagai niang ibu tu laban iya tu siku orang ke taluk enggau pengarap iya. Okey aku nyau madah kemari bisi mega aku madah nyadi ku tu kacha selalu ngangauka aku kitu nya alai enti bisi iya sakit lengit ku jaku kitai. Bisi sida ngangau aku su ditu ngelai udah besembiang kia tadi besemangat gia ga sida tu selalu telefon aku ngagai aku ga ke madah ke oh nyu gerai besemangat ga ibu tu ke nyalai munyi ku nya tadi umur kitai tu dipegai Tuhan dipegai Allah Taala ke nyalai kitai enda ulih nagang utai nya nyadi. Ke jalai iya udah ninggalka kitai, jalai tembu meh pengawa iya di dunya tu, ke udah siap meh pengawa iya di dunya tu, ke lalu iya diatu udah belelak lalu deka pulai angkat idup baru begulai enggau Allah Taala dudi hari ila nitihka semaya Tuhan ngagai tiap iku kitai ti arap iya. Jalai Aku mega arap ke ngarika kumpu, ngarika gerija, mesan mega jaku pesan tauka jaku nama nya ajar mimit ngagai bala kita ti kena penusah lebih agi ari sida madik tu sebilik ke laban munyi ku jaku sampi kitai nya tadi sembiang nya semua utai tu peneka Allah Taala ke nya alai kitai cuma besampi nyerah ke iya ngagai Tuhan ti Allah Taala kitai. Ke awak kia ulih pengidup ti meruan. Ke ba Injil John bagi tujuh ku dibacha kitai malam tadi mega Tuhan Jesus udah madah ba rumah Apai aku mayuh bilik enu diau. Aku deka nyedia bilik ke kita. Ke lalu pia mega Jesus maya deka datai baru. Lalu Jesus mega madah aku tu meh jalai pemendar enggau pengidup. Nadai siku orang ulih datai ngagai Apai enti enda nengah aku. Jalai bala menyadi dalam Kristus nya meh utai ke dikandalka kitai orang Kristian ke iya nya pengaga tauka pengelepas udah pemati. Okay, ti nitih ke bup ti dibacha kitai ari 1 Tesalonika. Okay, laban Jesus udah datai ke dunya tu mati ketegal kitai ngambika kitai pulai baru bebaik baru enggau Allah Taala ti Apai kitai. Okay, laban tiap iku kitai tu bedosa. Ke lalu kitai udah jauh ngejang ari Tuhan ke jalai ketegal Tuhan Jesus datai ke dunya tu ke ditu kitai Good Friday enggau maya Easter tu tadi endur iya angkat idup baru jalai iya udah nimbang dosa kitai ngampun dosa kitai ke lalu ngambika kitai pulai baru bebaik enggau Allah Taala jalai nya pelan Allah Taala ngagai tiap iku kitai ke nyadi murid iya. Ke nyalai enggau nya aku ngujung ke jaku kunsi aku ke nyalai kitai sama-sama besampi ke niang ibu Mek anak Senabong tu nerima upah tauka utai ke udah dijanji Tuhan ngagai iya lebuh iya ke nerima Jesus dalam pengidup iya. Ke Tuhan berkat ke kitai semua di dalam nama Apai enggau Anak enggau Roh Kudus. Amen. Ti alai kitai nyambung sembiang kitai ke. Ga Mazmur tadi kitai bisi ninga 70 taun aja ku iya. Ti alai penulis Mazmur ke 90 nya tadi madah ngagai kitai umur 70 taun aja, 80 taun enti regas. Ke lebih ari nya ke kira ke nyu bonus. Ke lalu pia mega ba pun sapi kitai tu tadi kitai ninga ba room tadi bisi mega pun sembiang kitai, kitai bisi ninga Paul Saint Paul nulis surat ngagai orang di Rome ke madah enti kitai mati, kitai mati ke peneka Tuhan lalu pia mega enti kitai idup, kitai idup ke peneka Tuhan laban kitai tu dempu Tuhan sekali ke idup enggau kitai ke mati. Ti jalai pulai baru ngagai Injil ke dibacha kitai ke lemai tu ke diambi aku mimit ba ari surat Saint Paul, Rasul Paul ngagai orang di Tesalonika, ok ngagai orang Kristian di Tesalonika maya nya suba, ok lebuh orang Kristian tauka bala murid iya ke nitihka Jesus. Ke nyau pambal tauka sida iya tadi nyu lemah semangat ketegal Tuhan Jesus ke udah nadai ti Tuhan ke dikarap ke sida iya ti ngulu sida iya ke nyadi ketuai sida iya. Ke alai Paul nulis surat ngagai orang Kristian di Tesalonika ngenang pasal pengaga udah pemati, pengaga lepas pemati, ataupun kini ke penunga kitai mensia lebuh kitai udah ninggalka dunya tu. Nya alai Bup Kudus nadai nyengala nerang ngagai kitai bekeni ku tunga tauka berapa lama kitai diau di dunya tu udah nadai. Ti nadai siku orang udah nemu tang kitai nya tadi bepanggai ba Roh Kudus. Ti madah, ti lebuh Jesus datai kedua kali ke dunya tu ila, iya ba pengujung dunya, orang ti arapka iya ke udah dulu nadai deka diangkatka dulu, ti lalu deka pulai ngagai Allah Taala dibai Tuhan Jesus ngagai Allah Taala ti Apai kitai. Nya alai kitai ke agi idup maya nya deka digempuruka semua, ti betemu enggau Allah Taala mega. Ti reti nya, kitai enggau sida ke udah dulu nadai ninggalka dunya tu deka betemu baru enggau sida. Ti alai pengarap kitai lama mega mega bisi nyebut pasal sebayan ke endur sida aki ini enggau orang ke udah nadai nya betemu baru ga. Ti pengarap lama kitai neh. Alai ba pengarap baru kitai tu mega Bup Kudus madah kitai deka betemu baru. Ti ba bup pemandang ba tujuh nya ba sepiak nya enti kita bisi meda bup pemandang bagi tujuh. Ha dia John, rasul John bisi ngenang pasal dunya ti baru. Okey endur aaa semua orang ke udah ninggalka dunya tu begempuru nguji mesai muliaka nama Tuhan ke datai ari bemacham-macham bansa, bemacham-macham menua, bemacham-macham jaku leman. Nya alai semua sida adi gempuru. Nya alai sida iya besari-sari muji mesai muliaka nama Allah Taala enggau jaku puji Tuhan. Nya alai kurang lebih baka nya mega gaya pengidup kitai mensia lebuh udah ninggalka dunya tu ila. Ke laban masa Tuhan tu enda baka masa kitai ukai sehari dua hari. Mungkin seribu taun sehari bagi Tuhan. Ke nya alai sida ke udah nadai tu sida iya dikumbai ditinduk ke dulu. Ke dikumbai kitai belelak. Lalu kitai ninga nyebut belelak ok. Nya alai nganti Allah Taala datai baru ila Tuhan. Sida iya deka beri tubuh pemulia endur sida tak deka diangkatka baru. Ok idup baru diberi tubuh idup baru. Nya alai nya pengadang kitai orang Kristian ti bendar. Iya nya pengidup baru udah ninggalka dunya tu. Pengidup ti lantang, nadai agi penyakit, nadai agi penusah, ke nadai agi pemerinsa, nadai agi pemedis. Pengidup ke belama-lama iya ke enda nemu mati agi. Iya nya begulai enggau Allah Taala di menua serega agi. Nya alai ke lemai tu nya meh utai ke disampi kitai dipinta kitai ngagai niang ibu tu. Laban iya tu siku orang ti taluk enggau pengarap iya, ti aku nyau madah kemari bisi mega aku madah nyadi aku tu kacha selalu ngangauka aku kitu jalai enti bisi iya aaa sakit lengit ku jaku kitai aaa bisi sida ngangau aku selalu kitu jalai aaa udah besembiang ti iya jadi besemangat iya ga sida tu selalu telefon aku ngagai aku ga ti madah ke oh. Nyu gerai besemangat ga ibu tu. Ti jalai munyi ke nya tadi umur kitai tu dipegai Tuhan, dipegai ke Allah Taala. Okey jalai kitai enda ulih nagang utai nya nyadi. Okey jalai iya udah ninggal ke kitai, jalai tembu meh pengawa iya di dunya tu. Okey udah siap meh pengawa iya di dunya tu. Okey lalu iya diatu udah belelak lalu deka pulai angkat idup baru begulai enggau Allah Taala dudi hari ila nitihka semaya Tuhan ngagai tiap iku kitai ti arap Iya. Nya alai uhh aku mega arap okey ngarika aku empu ngarika gerija uhh mesan mega uhh jaku pesan tauka jaku nama nya ajar mimit. Ngagai bala kita ti kena penusah lebih agi meh sida madik tu sebilik ok laban munyi ku jaku sampi kitai nya tadi sembiang nya semua utai tu peneka Allah Taala ok nya alai kitai cuma besampi nyerah ke iya ngagai Tuhan ti Allah Taala kitai ok awak ke iya bulih pengidup ti meruan ok ba Injil John bagi tujuh ku dibacha kitai malam tadi mega. Tuhan Jesus udah madah, Ba rumah Apai Aku mayuh bilik enu diau. Aku deka nyedia bilik ke kita. Ke, lalu pia mega Jesus maya deka datai baru. Lalu Jesus mega madah, Aku tu meh jalai, pemendar enggau pengidup. Nadai siku orang ulih datai ngagai Apai enti enda nengah Aku. Jalai bala menyadi dalam Kristus nya meh utai ke dikandalka kitai orang Kristian ke, iya nya. Pengaga tauka pengelepas udah pemati. Okey, ti nitih ke bup ke dibacha kitai ari 1 Tesalonika. Okey, laban Jesus udah datai ke dunya tu mati ketegal kitai ngambika kitai pulai baru bebaik baru enggau Allah Taala ti Apai kitai. Okey, laban tiap iku kitai tu bedosa. Ke lalu kitai udah jauh ngejang ari Tuhan ke jalai ketegal Tuhan Jesus datai ke dunya tu ke ditu kitai Good Friday enggau maya Easter tu tadi endur iya angkat idup baru jalai iya udah nimbang dosa kitai ngampun dosa kitai ke lalu ngambika kitai pulai baru bebaik enggau Allah Taala jalai nya pelan Allah Taala ngagai tiap iku kitai ke nyadi murid iya. Ke jalai enggau nya aku ngujungka jaku kunsi aku ke jalai kitai sama-sama besampi ke niang ibu Mek anak Senabong tu nerima upah tauka utai ke udah dijanji Tuhan ngagai iya lebuh iya ke nerima Jesus dalam pengidup iya. Ke Tuhan merekatka kitai semua di dalam nama Apai enggau Anak enggau Roh Kudus. Amen. Ti alai kitai nyambung sembiang kitai ke. Niang indai kami tu aku tu anak tuai anak tuai jadi bisi kuasa bejaku hal indai bisi munyi ko orang bukit bisi locus standi. Jaku hal indai. Laban aku tu anak tuai eh. Nama kebuah aku bisi locus standi eh. Lagi aku nyambung cerita. Nyadi indai tu tadi eh. Ada di Temawai Dampa eh. Tembawai Pisang, Tembawai Tebing. Pindah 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 rumah panjai kelia. Okay. Nyadi iya belaki ke niang apai kami Buan Anak Ikan. Buan Anak Ikan kurang lebih 1954. Laban aku ada 1956. Nya kebuah aku bisi locus pandai. Seduai iya honeymoon ke Kuching ngabas aya aku. Nya ku cherita niang apai suba. Aku mai indai enggau nyaun ke Kuching ku iya pulai meli injin jait aku 1956. Aku baru ada. Jadi aku ada di rumah panjai tapi di dibangka oleh Tuan Haji. Tuan Haji ari Kabong meri aku mandi. Enda ibuh nanya nama kebuah aku nyebut nya lah. Au. Au. Jadi iya belaki ke apai seduai iya raun ke Kuching 1956 nemuai ngagai aya kami Pengajar Usang lebuh nya training di Batu Lintang College. Seduai iya diam ba diau ba Siam Komni pelaba aku. Main beza nya. Aku udah diau dia. Nyadi aku ada 19 11 bulan tiga 96. 96. Umur aku diatu 60 taun betul. 70 udah tuai ya. 70 bulan tiga tu kemari. Ti kitai umur 50, chara kitai bejalai lain. Ti umur kitai 60, chara kitai bejalai lain. Ti umur kitai 70, chara kitai bejalai lain agi. Ti umur kitai 80, mungkin lain daripada orang lain kitai bejalai. Nya adalah norma hidup. Norma hidup. Kitai idup semua mati munyi ko. Nama tu sub-deacon tadi eh. Hari bulan maya kitai mati, bekeni kitai mati semua udah ditentukan. Okey, nya latar belakang indai aku, niang indai aku tadi. Anak tuai lain agi pengerindu orang tuai. Anak tuai. Okey. Nyadi indai aku tu. Apai enggau indai seduai iya Senabong bebini ke Belun. Mayuh keluarga Senabong enggau Belun ditu. Okey. Senabong enggau Belun. Enda nemu lah pengidup aku sigi benasib. Aki kami iya ngena sirat makai pinang nama lemai-lemai iya ngaga ka lambur tu lambur magrib ku orang. Ai iya duku ngiga antu iya bai belaya. Nya ti ku suba nya. Aku ja ulih nepan ba bau itu bai belaya. Ti ku tinggi. Jadi nya nama nya senabung. Salah spell mungkin. Sanabung nya. Okey. Sanabung tu nadai kena mengina enggau bala bansa Cina Bong tu nadai. Original Iban. Original Iban bukai Sena Bong. Okey. Jadi seduai iya niang aki ku enggau niang ini ku nya ini ku tu mit. Kelalu kena buli ulih niang aki. Beranak ka satu dua tiga empat lima enam tujuh lapan semilan 10 anak iya anak seduai iya. Anak Senabong enggau Belon tadi. Anak ke tuai tadi ke Randang kami ngangau ke Indai Kuching. Lama diau di Sepanjir suba. Enti mindset orang Cina beli tanah develop jutawan. Tapi kitai enda blame, enda ulih blame orang dulu suba. Siol kandis nya dia beli Hamid Bobo berapa enda ratus ribu diatu. Lumur dua Ugak, Ugak menyadi sida iya. Lumur tiga Ngian. Ini Jun, mayuh bala uchu ichit agi tu. Ni bala kita ini Jun. Oh da dalam tu. Bisi kelas. Orang da dalam nya semak agi. Okey. Udah nya indai Ganing Sungai Pauh. Semua sida tu arwah. Madah dah nadai mega tu. Udah nya Jelia. Udah nya Kusam. Ni nuan tuai rumah. Tuai rumah Dius anak Kusam. Nyadi tuai rumah tau tunggal aku tadi. Tunggal aku jadi enggau petunggal aku empu nyin bali. Okey. Nya nya apai Dius bala menyadi bisi bala menantu pun bisi nyin nya. Okey. Udah nya Bujang apai apai kupi orang Awik. Lalu ku betemu enggau iya. Udah nya indai Ubek. Ni nuan Ubek? Ku bisi indai Ubek. Sida tu diau di Belaung Awik. Udah nya indai aku. Deka kering biak. Reti nya tadi sida menyadi tu betabur bisi nya di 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 Sungai Pauh, bisi nya di Belaung, bisi nya di Awik. Aku pun enda nemu kebuah. Laban 10 iku, 10 iku nya enda senang maintain iya. Nya aki ke suba. Nya ngini nadai nadai fikir ka ngambi degree tu ngambi nya nadai orang tuai suba. Kitai enda ulih blame sida iya. Dunia suba enggau dunia ditu enda sama. Ok. Ha. Nya cherita aki kami ke benama Senabong ha bebini ke Belun beranak ka indai aku ti pemadu biak. Nyadi sida tu ha indai aku tu meh paling biak iya ke agi idup diatu udah nadai kemari. Ok. Nyadi anak indai mih anak Senabong tu tadi enam iku Thomas Buan aku ha Nombor dua Widas baru dah whatsapp ke lenggau bini iya sakit. Nyadi bisi iya. Udah nya Terry, ni nuan Terry. Ha nya Terry MC kita tadi. Ha? Udah nya Bapa doi kuai tuai man kacha tuai doi. Oh naya. Ha nya naya bini naya kita. Ha? Ha. Okey. Orang kerja biang suba. Ha? Ti orang kampung ha, orang madah kerja biang, biang. Ha, orang kampung nya. Okey. Ni bini iya. Adalah lelaki. Iya bisi anak ti iku I'm very glad eh siku anak iya nyadi lawyer. Ah nyadi lawyer ko iya. Diri. Ah nyadi lawyer di Labuan iya. Ah di Labuan corporate lawyer. Okey. Jadi udah nya kacha. Ni memang orang kacha. Okey. Kacha. Nombor dua biak lah. Udah nya yang last one ah, Nun, Doris kami. Ni Nun Nun, diri Nun. Lapo nuan tu ah. Utang ba ni aku. Nya punya satu ni. Ha. Ha. Doris tu tadi jadi orang kerja airport di Sibu dia. The my family. Ha. Alright. Anak aku ah tadi aku madah 11 iku, dua iku udah kinsil pun tinggal semilan. Anak Bidas empat iku, anak Terry empat iku, anak Kacha dua iku, anak Nair tiga iku, anak Doris tiga iku. Pelaba aku bisi sida do ti magang. Dino do. Ha? Okey. Jadi uchu. Uchu aku, uchu bala anak tu ngi aku lapan iku. Anang memain kita. Pama umur lah 70 enda ingat ke nama uchu uchu kita. Birthday uchu kita pun enda ingat. Birthday anak pun enda ingat. Anang memain. Okey. Anak bidas lapan iku enda menantu senyum. Nya uchu Abduli. Okey. Dona bediri Dona. Mentua nadai ditu. Okay. Dari bisi tujuh iko. Kacha dua iko. Dik Nayang bedau. Dik Doris ada bisi iko lalu. Bermaksud tadi Ichit indai tu bisi 25 iko ichit. Uchu kami ichit iya 25 iko. Ha 25 iko. Ha nya tadi ringkasan sinopsis sejarah indai sapa indai ha jadi pegila iya ka di ke bumi ke ba Anglican ha Anglican pendam. Anglican dia. Aku nadai jaku panjai agi laban ti panjai lagi boring. Ok aku nyerah tu ni MC tadi. Terima kasih agi nyadi tuai ka. Kena ngemanjaika keluar ti nya. Aku minta ke rumah kami ari Rantau Sukat ti ke rumah Pagau ti. Halo. Bomoh makai ditu. Nyin ke dinga orang kek ku. Nadai orang jaku. Nyin bala orang sida keling tajai sida ingat das nyin ke jaku mui kata. Okey terima kasih madi ku Thomas ke udah ke ngelansa enggau mimit pasal sejarah pemati sejarah pengidup indai iya sapa ke nyebut sapa ke nemu ti kitai ke anak enda nemu nusun pejalai pengidup apai indai kitai. Jadi. Halo. Jadi aku tu di menua din ukai tegal nusui diri aku tu tuai rumah sida iya ke baru dua tiga hari tu jadi tuai tang sehari tu aku rembus ke Bintulu tuai rumah nya tinggal ku rumah din aku aja rembus ke Bintulu kitu. Nyadi taja pia. Kena kitai ngambika kitai nemu, ngambika kitai ninga, ngambika kitai mereti reti pemati siku-siku mensia. Hah. Baka indai kami tu tadi. Nyadi udah diperunding, udah dipejuraika kami menyadi taja pun enda lama aku ngasuh iya mai adat tiga igi japin. Nya adat kumbai orang adat pemati iya. Nyadi tiga igi jabir tu tadi benda iya jabir tiga igi kelia lebuh ke bedau bisi mata wang. Nyadi ke diatu udah bisi mata wang iya ditukar orang enggau nama RM3. Munyi iya mimit tang enti orang minta mata benda asai aku enggau aku kumpul meh nemu ti ke nama jabir. Nyadi tuju adat ke tinggal adat pemai ke orang tu tadi ti nyema pegila lusa sida bisi ngereja pengawa pasal pengawa iya baka ngadu ke kubur, ngintu balu tauka merantu ba jaku kitai merantu baka orang bekerajang. Nyadi adat kena ngereja pengawa nya berindik ari adat pemati. Nyadi adat pemati iya ku ngulang baru iya tiga igi jabir. Da sejelan iya adat indu. Nyadi enggau nya aku nyangka jaku keterubah tadi enda ingat ukai nama laban baba udah ngelu pala ti dah ngirup mimit. Enggau nya ku meri nyinu ati ngagai sida sebilik ke tinggal ke indai iya tu. Nyadi indai iya tu tadi ukai mupuk ngapa mupuk pia iya pulai ngagai menua baru kitai menua endar kitai din. Nyadi iya iya tu entara siku orang ke gayu ba rumah panjai aku din. Nyadi pengayu iya tu tadi ke sema lalu nyadi ke buah kenang kami di rumah panjai kami din. Oh gayu enda teluchu, gayu enda tu anak baka ini sanu suba, baka indai upis suba, nya jaku orang. Nyadi pengayu iya tu tadi gayu ari orang bukai. Ke udah parai ke kandang ke dua tiga taun tu jadi orang kelia lain ngagai cerita sida ke parai orang mai udah mai 100 lebih taun jadi iya tu dalam kira kira iya ada dalam taun 1929 asai aku. Taun 30. 36, 36 minus mimit mimit. Agi bisi 84 ja. 26, 36, 90 taun. Okey lah. Lebuh kitai pikir konten tu nya, nyadi dalam sejarah pengidup iya, lebuh aku nyebut kelalu panjai, lebuh aku nyebut kelalu silik, tang semina aku ngenang pengidup ke dipeda aku berimbai bilik enggau aku, ukai orang bukai-bukai ke meh tu berimbai bilik. Ti ka jai ka berukun dia meh kami sebuat. Jadi orang tuai tu endang manja endar enggau aku. Aku sinu amat ke iya. Tiap aku mansa ti lebuh aku bisi nemuai ke Miri, bisi jam aku bisi puang bisi lapang. Aku ngetu meh ditu ku. Kadang bala anak iya enda nemu iya ke nadai enggau orang masuk line uhh. Nama nya CCTV nadai nemu. Semina sida ke bisi masuk line nya nemu lah ulah aku tu tadi nemuai ngagai indai sida iya baka wong Abas apai indai aku empu mah. Jadi iya ke ninggal ka aku tu tadi orang tuai tu dibuah ka aku ngai nyadi sebut nama orang ke begulai enggau iya apai indai iya sigi bala aku magang-magang. Jadi. Kena pengujung kena pengujung ke jaku aku, aku asai ke patut ngari ke sida iya sebilik, sida umang sebilik tu tadi lalu ke penatai kitai sekaban semua ke bisi rembus bisi datai dua tiga hari tu resah penusah sida iya sebilik tu. Ok. Minta ampun nyangka anti nyangka dengkani nyangka pemakai ai tai ke nempa tai ke irup ti enda kelebih ngelantang ke ati endur pendiau kitai tu. Nemu lah kitai da nengeri tu. Kitai nadai dewan. Nyadi minta ampun. Ari tunjuk kaki ke penyuh pala nyangka. Sambut kami ti bisi enda nguas enda ngelantangka ati. Arapka kitai tu tadi ke bisi nyukung nulung enggau duit enggau ringgit enggau tulang lalu ti hari tu semina Tuhan aja dipinta kitai malas utai nya ngagai kitai bukai tu. Terima kasih. Ukai nya sebut orang ngereja pengawa baru meri kita ukai meri aku. Okey kita bisi pasal Kitai nulung ini enggau grup sembiang kami ba RTR ditu. Okey meri kitai terima kasih laban sida iya selalu enggau sembiang ke indai ku mega. Okey lalu ngagai bala bukai ke sama kerja enggau aku ku meri kitai terima kasih enggau kaban belayan ke ngelala aku. Okey sama mega. Ti kaban belayan ti ti bisi apa nama nya tapak uchup tapak anak madik ku siku datai ari ngari ke bala kita ari Sabah lah bisi datai iya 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 selalu nyalau bala tuan tapi tiba iya datai semak rumah ku ih aku semaya dia datai aku nya dalam menantu madik ku lah tapi iya gawai ditu okay so aku. Nya enti semua utai ke deka tu enda chukup, aku minta ampun, aku naka ulih ngereja te pengawa tu. Aku pun aku ngibun indai ku kurang lebih 14 taun te. Aku nurun kereja, aku dani pukul kada 4.30 dah aku nyendia ke utai bekal semua te aku ngena sejarah ku enggau indai ku. So aku dah temu magang pukul 7.15 aku mesti datai ba opis. Okay, udah nya aku ngaga kereja opis and then aku pulai kereja ngagai rumah 5.30 aku pun start ngadu ke iya and then sampai 7.30 baru kereja rumah aku enggau indai ku dalam bilik aku tembu. So dalam pukul 9 aku mesti ka mai indai ang tinduk tua aku so iya pun nitih aku ka. Okay, iya sigi nitih nama-nama sebut aku. Sigi titih ke maya. Lebih agi pabila aku mai iya ngagai bilik mandi laban iya ngena kerusi roda, iya sigi nangi enggai ke labuh. So pabila aku mandang iya jari kaki dia tu manah lalu berumbai enda baka takut deh. Au sampai iya ngagai duduk ba jamban lalu bisi nya deh nya kena iya ke di bepegai ditu. Iya agi ulih ngena shampoo kediri empu sigi ok baru gigi sigi ok ga. So nya meh ke last kemari iya enda tepadah kediri ninggal ke aku lah. Tapi aku bisi berasai enda nyamai ok so aku tu tadi enda ada bunyi so aku call ngan madik ku ditu aku madah aku madah indai enda dapat ga even aku madah ba opis ku pun aku bisi emergency ku peng. Ku Nang Kelau nya. Tang lepas nya aku pun madah enggau sida iya, Indai udah datai, bala madik ku ditu, Mary nya datai laban seduai ke mai ngagai klinik. So iya pun datai so udah nya iya meda iya iya pun enda padah kediri. So kami lalu besau lah nya iya. Okay. So udah nya. Cerita aku nginak aku lah. So arap ke kitai ditu sapa agi ngembuan ini indai mesti ka jaga enggau manah manah. Okay. Kasih sida iya sida nya pulai ngagai anak mit. Ni nemu ila lusa kitai pun sama. Okay. So jaga ke indai kitai lebuh kitai ke besegi jaku minta ampun ngagai pangan diri sapa kitai ke enda belaya semua. Tuhan aja ke sabar aja lah au nya aja lah cerita aku ngagai kita au ok terima kasih au.